Bienvenidos a la capacitación del sistema GESPER. En esta ocasión vamos a revisar las reparaciones. Bien, las reparaciones es la parte del sistema que se encarga de seleccionar qué parte de la receta se va a construir. Entonces vamos a llamar acá a la pantalla. Vamos a generar una orden de trabajo nueva. Vamos a ganar acá, dice cotizaciones. Vamos a generar a partir de la 14151. Vamos a marcar todos los ítems, pero vamos a hacer solamente del ítem 1 al 3. Entonces vamos a cargar en pantalla la orden de trabajo en función de la cotización. Ahí se está cargando, trabajando. Bien, ahí tenemos los 3 ítems cargados. Y aquí se agregó, a ver, básicamente los cambios están referidos a esta parte de acá de la orden de trabajo. Si ustedes se fijan acá hacia el final, vamos a ampliar acá. Están estas secciones, estas columnas que son de que se fabrica así todo, las telas, los tubos y los accesorios, y aquí uno puede ir combinando lo que va a fabricar. Por ejemplo, puedo solamente crear yo las telas y le indico ahí, o solamente los tubos y los accesorios, o solamente los accesorios, ¿ya? Entonces de esa manera ustedes van combinando. Ahora, cada vez que se crea la orden de trabajo, ahora aparece una nueva ficha. Entonces nos ganamos acá, ahí, en esta parte de acá, ahí. La nueva ficha que dice reparación. Ahí. Fíjense, tenemos productos, cortes, fabricación, y ahora tenemos reparación. Nos vamos acá a reparación. Claro, como todavía nosotros no hemos grabado qué vamos a fabricar por cada uno, y no hemos indicado la acción, no hemos indicado todavía la receta, nada, no está cargado nada respecto de lo que uno puede modificar. Entonces vamos a completar esa parte primero. Nos vamos a ir acá a productos entonces, y vamos a hacer aquí un zoom. Bien, y vamos a trabajar desde acá. Entonces vamos avanzando acá. Vamos a decirle que en este caso las recetas son todas las 502. Le colocamos el punto y nos selecciona la receta al tiro. El punto me refiero a que ustedes escriben punto ahí, tabulador, e inmediatamente la elige. Después yo digo acá 502 punto, tabulador. Se fijan. Ahora le vamos a indicar acá el mecanismo, el enrollado. Estoy indicando. Bien. Acá vamos a decir qué vamos a hacer. Acá puedo ocupar estas áreas de acá. A ver, puedo ocupar por ejemplo todo esto que está acá. Ahí. Puedo decirle por ejemplo todo fabricar y todo instalar. Volvemos acá y si se fijan acá aparece todo eso automáticamente. Y avanzamos hacia la derecha. Y acá tenemos las combinaciones que dijimos. Entonces ahora lo que vamos a hacer es colocarle, grabar esto. Entonces vamos acá, hacemos el zoom, vamos a este botón que está acá, hacemos actualizar. Ahí está trabajando. Y nos vamos acá a la pantalla de reparación. Vamos a ampliar esto. Vamos a hacerle un zoom también. Vamos acá, ahí. Vamos a trabajar esta área. Ya, y si se fijan acá, por ejemplo, tengo todo cargado. Entonces ahora, por ejemplo, selecciono el primero y solo tela. Y acá me aparece la receta cargada desde la definición de la receta. Y fíjense que solo me aparece seleccionado telas. Vamos a avanzar aquí hacia la derecha. Bueno, acá la pantalla tiene de todo. Entonces, por ejemplo, tiene la descripción del artículo, en este caso de todos los artículos que componen la receta, el ancho del cono, tanto para los conos como para los tubos, el corte inicial. Acá yo puedo recargar la receta si es que la he modificado. Acá está la definición de la receta. Acá yo no puedo modificar nada. Si ustedes tratan de modificar ahí, no se puede. ¿Ya? Y acá donde dice seleccionado, aquí es donde yo puedo modificar. Entonces tenemos la columna ejecuta, tenemos las columnas
receta, se fijan, y las columnas ejecuta. Las columnas ejecuta es donde ustedes pueden modificar. Por ejemplo, pueden modificar el alto que le van a dar al sistema para el tema del cálculo del enrollado. Le pueden ajustar el ancho o el más menos, ¿cierto? El factor. Todos esos valores ustedes los pueden cambiar a efectos de la concreción de esta ventana en específico. Importante esta modificación porque les va a permitir introducir cambios antes de la fabricación en lo que son las recetas para los casos que ustedes obviamente lo determinen. Bien, vamos a ver el ítem 2, por ejemplo, que habíamos dicho tubos y accesorios. Ahí lo seleccionamos. Vamos acá a seleccionar tubos y accesorios. Ahí. Y vamos acá a ver la ventana que cargó de la receta. Y vamos a ver acá en la parte de la selección. Ya, si ustedes se fijan ahora, telas no me lo eligió. El fila en amarillo siempre es para las telas. Y acá, si se fijan, me eligió los tubos y los accesorios. Entonces, al igual que en la anterior, ustedes pueden modificar cualquiera de los valores de la receta asociados a la ejecución. Por ejemplo, supongamos que aquí en el accesorio, que esto es una unión, en vez de 2 uniones van a ocupar 4. Ustedes pueden modificar las 4 acá y lo van a grabar y la fabricación va a sacar de la bodega esas 4. Bien, bueno, para eso tienen que ir grabando los cambios. Por ejemplo, acá vamos a actualizar esto. Me confirma la actualización, sí. Claro, y si yo chequeo, por ejemplo, vamos al primer ítem, tengo en las uniones 2 y en el segundo ítem, acá, perdón, acá, perdón, el segundo ítem, pero es que estoy viendo el receta. Tengo que avanzar hacia él, ejecuta, ahí están los 4. ¿Se fijan? Entonces, esa es la forma de trabajar el tema de la reparación. Ustedes pueden modificar la receta para efectos de, en el caso de las reparaciones, normalmente no se fabrica todo, sino que solamente se requiere una parte de la receta y esa es la que ustedes pueden especificar. Ahora también lo pueden hacer directamente con estos clics que están aquí. Bien, esto se concreta al momento, obviamente, de hacer la fabricación. Vamos a hacer la fabricación acá. ¿Ya? Vamos a colocar el detalle más receta y vamos a fabricar. ¿Sí? Trabajando. Recuerden que en el ítem 1 colocamos telas, en el 2 tubos y accesorios y en el 3 solo los accesorios. Bien, claro, aquí ustedes pueden ver la receta. Ahí, por ejemplo, en el ítem 1, voy a colocarlo por aquí. En el ítem 1 solamente me hizo la tela, en el ítem 2 solamente los tubos y los accesorios, y en el ítem 3 solo los accesorios, que aquí no aparece nada. Los accesorios no se muestran en la fabricación. Entonces, bien, espero que esto les pueda servir. Estamos a su disposición.